Day 6 of everyday walking. 1 km guys. 2 km guys. 3 km guys. 4 km guys. Itulod na kay so ni nagkaluyan ang karugayan. Tas 1 kilometer humi na. Reklamo sili guys. Kram yan tit. Anak ko kulangan na. Muna gakram. Kulangan sa anak-anak good. Kulangan sa tubig. Traffic ni guys kaya ang lula. Oh, iya, may po. Uban nila mo siya walking sunod guys. Uban daw tag walking sunod. Walking. Aga to. Wow! Amazing! Đẹp này, 10 điểm. So guys, day 6. Done. Nag 5 km karon. So, see ya! Fall in line. Sige, babag-babag masyado na. Kaya ora. Mana? Fall in line. Follow the leader. Follow the leader.